Lexus LC 500 2026, akhir generasi mesin V Yapan, naturally aspirated yang ikonik, dengan 471 HP dari mesin 5.0L V Lawat, sensasi berkendara yang tak tertandingi, interior premium dengan fitur modern, kombinasi kenyamanan dan teknologi canggih, desain coupe dan convertible, eksklusivitas yang tak terbatas, generasi terakhir V Yapan, nilai investasi, dan simbol status bagi penggemar otomotif. Lexus LC 500 2026 bukan sekadar mobil, tapi warisan prestisius